Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tun tum chu MLA in thlan nan hai chho boka zoram politics thlir velna zoram mangaya ji hi ian chiar te ang kumsang ni som ni pathum MLA in thlan pui kan nei tual tuala Central BJP in One Nation One Election kalpui ngei tumin awi zo nang vutin phesu su ma sela khovela top thut te ni lo chuan kan la in thlang ngei thodo ni na hriata chu wangin tun tum chu kan hriat phak ve to kin MLA bial then khat thlir na karon nei ve don ani chu ti rual chuan ka thlir na hi adik vekang ka ti thei hau lova politics si inlum let thut thei reng ani awangin ala dang lam dor thei ti ro chu kan hriat a thau me kumsang ni somni pathum MLA general election lawom tur chu political party sang te an tlang tlang hle ni na hriata ZPM party ten an candidate tur officialin an puang to a congress in officialin an la puang chi lawa nima sela bial vil tu then khatte chu an bial vila an buai hle to a officiala an puan thuirin ani MNF party ro chiang taka an puan to ni lang chu share chip le ha chek bial te ni in abak dang zongero an uluk thungang ni na hriata nomination committee po zadeng tlom turang main an thu khom sek maya chanchin ka hriat hunung bera chuan chal fil le aizo sau tu le thorang ti lo hi chu MNF te hian candidate anti fel thokhat to ni soi ania chuti rual chuan buaina neu ain mung mai thei ni soi ani bok aizo sau tu lam hi chu an lati fel thei lo chan hrechi lo ma ila chal filero bial tu MLA ni lai pularin liana sai lo hu hang wang ani nge in alang thung pularin liana sai lo hi candidate an da le da lo hian ngong anei thui viawin arin oma an da lo ani ngat phei chuan atuam dam a har sanek mai theya athin rim chil per hi MNF party hian a chezong in emo engeng emo chuan ngong anei nge in arin om viau bok ani engpo ni se bial zong zong kathlir man don lova bial then khatte din mun ian bi kwal thuak te ang hachek bial hi bial ngai nom tur tak nin alanga hachek bial a hian khosom thum chuang lai an oma Mizoram Assembly constituency a chuan brew voters tamna ber ania kumdangang bokin brew voters te hi he bial a hian chakna hril tu deciding factor an ni le ngai mela he biala party le candidate te din mun hi ian thlir thuak te ang BJP candidate tur hi puan chian alani lova kumsang ni som pariat MLA election a khan an party candidate vanal ruata pachu chuan vote sangli zathum somkua pakua amua tun maya hachek biala hian BJP block president pathumin BJP an chu asana BJP unit pasari zettenen MNF an zoma wangin an din mun hi duom lutukin alang lova tupo candidate ni se kumsang ni som pariata BJP vote mu zat ve mu po ahar tral turangai ania Manipur boina hian BJP hi a chezongin ngong anei ngei rin ani bok ZPM hian an candidate a zol nuam khochuak tui kuala chengmek thalai fel le bright tak jona lal biak neta anda fel to a chuti rual chuan jona hian politics a su nu duam han soi tur ala nei lem lova tun ma de win zol nuam VC election a allowing candidate ve to a van doi thak takin atling zo lo hlau ti lo chu politics a su nu nei hriat ani lo chuti rual chuan an thla tu te tangin zol nuama chuan congress vote ala hek viau turangai ania chuti rual chuan zol nuama hian ZPM hrim an tamlem lo nia soyania wangin hachek bial kholian le vote tamna zol nuama hian vote a mu tha ngem ti chu ngai tu tham matlinga vote tamna minority bru lama ni se duanga chet har sat deu nia alan boxi wangin tun din mun hi adu omlem lova chuti rualin kumsang ni som pariata BJP candidate vote sangli zathum somkua pakua mutu pu vele hi
ZPM ticket ading tura ZPM an somlu ni chunga member terin lo le mi hriat lem lo zona lalbiang heta da ani ta zo khian ZPM boruak ati chhedeu bok ni soi awma wangin he bial an he na chang tur hi chuan akong ala chhodeu mai theya atan chho viau chu angai don ani Congress an party MLA Pulalrin dikaral te BLN kolme kania hachek bial hi Congress bupui rei tak an lualum to ani Chief Minister nilai puzoram thangai ro chuan bial poimo ania MNF in chan ngei kan du ati thunga purin dika hi bu fai supply wanga hausa ania kumsang ni som pariat election a MNF candidate Pulalrin enga sai lo kha vote zathum chuangin a hneya sumpo aseng na saviau ni asoi ani purin dika hi athoma zoya IMLF fan mandan le implementing agency ruat thindana makti turatam le ni nan soya assembly session a philosopher ang main thu fing deu house chunga mithiam rual a lecture khum thina MLA rual ten engtin tak nga yang mo chuti mek line abial chungchang session a soi lang tam lo hle thung ni soi ani ama hi du tu om ve thoma se bial mi pui tam tak te chuan kumli le achan ve hi rayan ti viau ni soi ani bok tin Congress block hruai tu te le unit hruai tu te ba ka VC pum pui MNF in let an tam hlea tuna hian abial chunga Congress VC paruk chi anom to ni soi ani chuti rual ro chuan MNF chau phathei ber tur chu Pulalrin dikaral te tho hi ani thunga pathata kan ye wangin ama a chil hote tam takanom ve thowa chuti rual chuan ZPM candidate hian Congress mi le sa a hui nual don ye soi ni wangin in thlan ma sa ai na transfer angai ngei don ani MNF Rural Life Party an ni chu thu hran hachek BLB ka chuan party lian ber ni soi ania MNF candidate purabat ro moi roi te hi apile pu te tanga hachek chuak ni in mong chuan zampui zol nuam bula piang seilian ani thung tunma tangin khothlang khotin ten ani ti nei tu viau thin nin an soya hachek bial ding turana sataka som tu te po khothlang ho mamit bial le dampa bial tiamin an ni MNF ministry a minister power nei taknia an soi fo wangin he bial ding tura mingarik nuwa bru tam na khopanga lai VC pum puile party unit pumin MNF anin leta hei hian bru ho zinga purabat ro moi roi te hi atlan na thokhat ti atilang chiang viau thungani kumsang ni sompali MP election a po khan bru ho te hian an vote na saviau ani kha ama hi apian pui tong ang main bru tong a thiam ema bru ho ten an ngai nat pha an ti hial bokani hachek biala hian VC somni paruka oma chunga chuan MNF in VC somni lion neya bok khoper paruka po MNF thawin rowan rail bok ani chu wangin hachek bial a hian MNF an chelem lo ni a hriat ani purabat ro moi hi a ho sakba ka athil phal viau maya kumsang ni somni pathum chung hian MNF party zom tharsang ni zanga chuanga nom to ni nan soya opposition party atangin block le unit OB te po MNF zom anom nual khothlang pa ani na le hatchekin minister bial an ni du na hi purabat ro moi advantage lian tak ani bok MNF ho tu pa in hatcheka purabat ro moi roi te adina wang hian MLC tamzok MNF in ala ang ati mi maya adik le dik lo chu MLA election a chiang mai don ani tlangkom na ZPM candidate chuan house to house campaign a beitran na arei deuh to a Congress candidate point rangvasem tuizem sem ati chhotran mek ni nan soya MNF candidate hian campaign alatran ve chi alo na chungin September thatang chuan na takachet tum ni nan soya candidate hote hachiak bial chunga aning khung khom huna aru no deuh chu an per deuh lap mai tura ngaila atling ber tur chu election huna achiang mai tura ngayang siaha pulal mal som za sai hi MNF lamatangin candidate da ani dona abauruak landan hi chuan he biala hian a hnuai bera aom du mel tariau
achan ni berangai chu siaha lam minister ni lai MNF lamin an ban tak Dr. K Beichua paina konga malatu berapu ani wang ania ama wangin MDC le unit VC level le block level atang le primary member atang poa ban pha an tamin MNF Vice President General Headquarters Pulal Thlenglen na po vakalin siaha thu soin MNF sarkar tu thu avasoi vak maya khamini ve khan mi zathum chung chuan MNF an chua san le bok ani kha MNF hi siaha hian soivul tum viau ma se namrun aizol lama sarkar na thok that le na tho tamji soyang deu ania mi pui lam han soi tam vak chi ani lo diktaka siaha politics lam thlir tu te ro chuan pu Beichua an ban khan pulal mal som zasai hi politics azin konga top ngal anti hialani chuwang chuan siaha lama hian adin ai chuan siaha pon lama ense zia zokang tie thoro na dong nual bok ome tu te mo anga MLA candidate ni ve shim kha adu toka MLA tla tur ten saski semle tur hisapa atla don ti ria anding non le antu manghi ani deu ber ome puen cha khai INC ani hi pathatakania mase congress lam candidate ani miau dona siaha lama hian congress lam hi an thoma re in thereng vuak thlak ang deu an ni ria an ngoi rei ta khom mai mimal takin thama se siaha lama hi chuan INC lam boruak han lian em tur chuan ahar sari deu ni na langa ma se MNF boruak lam ai chuan mipuin an da sangin ama hi IAS retire ni in DC hial po lo ni to ania ama thira thuin van tlang chung lamparon kai tak ani Dr. K Beichua ani hi a hoina lam tur ala riat lava ZPM le BJP tenan som ve ni nan soya ma se BJP zom ngai don in soi ani ta thung MNF lam khan a in rin lo line le mangan lo dersan ta thut mai sia aya din tum mong jang le tong thei ve tak mai anom bok nen party then khat soi danin MNF chu ain hek pe van nei na an lo ti fiam thuang deuh khan an hek na po han zo emo po lovin mong so dop khopin MNF atanga pai thla kalo ni ta a hei takhi marami puiteril ru na in puduwa ma ser chi pa mi puin an khongai ang khan choi moilet ve hi duan tam ema atan chuan kong thui tak akoin a hek tu te anui let na hun hi amalama ain pharta duai ni soi ani MNF lam tang mi then khatero chuan a minister line siaha lama hlir development apot lut an tia ma se heng te hi atan chuan an chi ani lovin mal somna achang ngai yang ti arin thei tlat ani troy MNF hebiala hian MNF lam hian pulal rin enga sailo mayor chu candidate da turin anti fel to ni soi ania bial chunga hian boruak akang thei bok si lova MLA lo din masak le MCA din tuma a campaigner te po in an zui pe meu to lo antia bial chung lam tongkam kan don jinga tlem han soila a in ren lutuka unit le block tan po chetla ka hara asung dong ril ru boxi MLA ni ve chia kan ngai lo ti te cross ne zawa hi ronda mai se thatur mi malin du sak wanga bial han chantir ngot zeli chu afu wak lem lo avo tu te thu le hla hi an lalwa atling lo biala kan om don ani ti hi an soi tam berani bok ZPM ani lam thung hi chuan professor lalni lom anda ani po hi mi sei tak ani lem lova malaka thiam lutuk lem lova mason pui vak ngai na arkhelo ni nan soya bial chung atal tama atai ma hle thung ni nan soi heti la hian INC lam hian candidate turan la ti chiang lova INC in candidate anda zirin MNF member uire tur tam tak vote hi ZPM hian hui thei bok ni soi ani chalfil INC puvan nei thanga van chong puvan LPS special report awanga Mizoram pumthriat milar alo ni na chorin bial chunga in soi chop ngai lovin
mipui hriat sa ni na sor tran viawa ze thang huam iangin rem le rem lawami na tho lai po chibai han buk ram zelin azai hoi ru riau maya tunma congress bial him ni reng thin hi puwana hian a chen nung thale mek ni na lang congress alo bei donga lo mu hil to te po akai tho mek zela akal na lama thalak pui tu le choye som tu anei de ureng mai MNF lam hian candidate anti fellok thei tak lawa chuan puwana kong an hon sak mek zel ni na langa tunlai na natlang lon tak le hlawom tak dengue le ran dung set na hlawom em mitam tak thi pui hian khowela hian ru sa that ziat lang au pui pa in kut pha moi hla pui avai lawang ti a soi thei talo ZPM pulal biak za ma hi abo ruak a che ran lawa sumle pai le tha le jung po aseng tamin lom lu po anga to le ani puwana nen hian boruak sang jok tur soi tur om hri lovin anin buk tok hlen ye soyania chuti lai mekin ZPM sipui vei party chung buaina ti vel hian angong ve dewangem ti chu hriat hiam mahara candidate puan to po soi hing hre mi lo kara hian jeke dong zula ming lo lang le in an malam huna enge thleng don ti hriat a har hri viau ani MNF anni lam hi an anin zial fel deuh thokhat ni hriat ania tuna chuan he biala minglang pahnih te chu pulal fak omamar ma fakale pusilal sang zuala ma zuala ate buk mek ni in puma fakahi kumsang ni som pariata chalfil block joint meeting ina an lo pass to kha ania MNF lama purin liana sai lo kha lom lu ani ta ka chuan ale pek ngak tura an tiangin do thei takin ngak chuak ta purina da bo tumna bo ruak alo om bok nen puma fakahi marpa alo nia anu pui paite alo ni boka helai tlang dung bo ruaka namtam berku khom thei tura ren alo ni ta ka chuan puma fakatan hian be se sang viau ni soi ani ole khati zongkha zoram politics thlir velna zoram mangaya zia kanon siar chua thei chu ania remchanga bialdang tepo kanlaron thru le tura ngayang mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga kan lo me